alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Welcome to Rohingya Online School. Rohingya Online School or mazé añárar zeddúr student bái ókkol asó, acá gorí onora beggúne bála asó buli hás gorí muiyó bála asóm. Aijja noiya nelaide sair class or English textbook or bútore añára page number 16 or mazé aiyér dase foóñsi giyé añára, page number 16 or first video ibá. Toi ibár dase añára saiyum, añárattún hono ar beci nai yó, eggúa mazé asé de 101 page, mani guñça kitab miliyóre. Ei hísabe guñça kitab mili 101 page asé dóitte gele ar 50 pistha asé, yáni 50 sobok óibo de, mani 50 pistha mazé 50 video dóro nai, iín ebbare asan asan ziín asé iín. Mane, tóile añára onorar video saá de thom, añára toi class iínoré forai forai táki de óitte gele añárar oinno oinno zedún niki student ókkol asé, añára onorar ikká saiyóre dase tarare ki gorí di, tarare waiting ot di, onorar class ore dase añára upload gorat así. Ehón tuáñrar video saá de thom añára class ibá, ibá bade last gorí felaiyum, buijjó né? Tuáñrar uti to beci request gorór, onora saá de óitte gele añí tuáñralla to beci video banaibálla kucíc goijjum. Accá, tóile añára class ore cúru gorí, hotáre no baraiyóre. Iyó mazé de sóna, project ibár mazé bóle añára saiyum de shopping game. Shopping game hoó de óitte gele bazarot mazé keén keén gorí bazar goríbo endilla hoiyóre uggúa añára dase game goijjum. Mane game hoó de óitte gele ekultú fañs zon táibo, ekultú fañs zon táibo, hodún dase bazar duainna óibo ar hodún mal kinoinna óibo. Mane e endilla iínoré hoó de shopping games. E shopping games hoó de ibá endilla gorí kela. Masalan, eçé tuáñre dahái diya. Hodún duainna dase hoor bisar, ar hodún duainna dase kélona bisar, ar hodún duainna dase hána bisar, e endilla endilla ar duan ekko sira sira óibo de, buijjó né? Ar dui tin zone kinte aibo mal, endilla añí tuáñre eçé daháiyum. Ín fuaindilla dialogue gorí gorí ere dase cíkaibálla hoiyé, buijjó né? Yar fore añárar de practice, practice mane adot goró, kuac goró hoó de. The dialogues, e dialogue ibáre hoó de kuac goró. For each shop, fottí ekkán duanot mazé hoó de. Mane, tóile eçé ekkán duanot asé na. Eçé ín beggún eskulla fuain. Mane, ín beggún ki fuain? Eskulla fuain. Ítara yó eskulla fua, ibá yó uggúa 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 eskulla, ibá uggúa serama. Mane, serama ibá ye. Fuain ínoré cíkaibálla buli óre. Ítara sair zonoré hoó de, tuáñra ekkán hánar duan bis goi. Ekzonoré hánar duan bis di, ar tin zonoré hát di. Hísabe ítara hánar duan ekkán dilo. Yíanoré hoó de food shops. Añára ítararé hoó de tuáñra ekkán hoor duan dogói, ítararé hoó de tuáñra hoor kinto za. Mane, ítararé hoó de tuáñra ekkán kélona duan dogói. Ítara ibáre hoiyé diya. Mane, eçé hodúnor hoó de tuáñra kélona kinto zogói. Mane, ar hodúnor hoó de stationery shop, hodúnor hoó de stationery ziín niki Allah kuñ saiyán asé, endilla ekkán hoó de onora duan kúlo, endilla hoiyé. Hísabe ítara endilla duan kúle dialogue gorí re bála. Ítara hoór, hondilla hoór, hoó de óitte gele, giyé hoó de, duainna hoó de, "How can I help you?" Añí tuáñre keéngorí modot gorí faijjum, endilla hoó duainna. Hísabe mal loiya ókkole ki hoibo? I want to, masalan, I want to feedings, please. Añáttu dase kessú feeding lager, endilla hoiyé. Hísabe, do you have any? Tottú hono ar asé né? Endilla hoibo sar kessú. Hísabe ín dialogue ín añára lamattún aiyér saiyum. Tuáñra yián buzai de just endilla gorí practice gorí gorí fuain loi cúndor cúndor boi boi dahá fore hoiyé de. E só yián hoiyé de beça asé. Eçé student A, student A hoó de, ibá hoó de, mane, duainna hoó de dóro na. Can I help you? Añí tuáñre modot gorí, añí tuáñre keéngorí modot gorí faijjum hoilé hoó, añí tuáñre keéngorí modot gorí fari, tuñí kessú loiba né, en hoó de, buijjó né? Student B hoó de, I want, añáttu mone hoór, uggúa, feedings, please. Añáttu uggúa feeding loito mone hoór, en hoiyé. Ei hísabe en dór hoiyé, do you have any? Tottú hono uggúa daháiye masalan, ei hísabe añáttu hoó de tottú hono ar asé né, endilla hoiyé de, buijjó né? Yar fore student A abar hoó de, yes, we have. Ói, añáttun asé. Sorry, yes, we do. Ói, añára gorí, endilla hoiyé. Ei hísabe, iyóntu na, student B odot hotá endilla hoiyé, tottú ar asé né, do you have any? Odot hoiyé, tottú ar asé né, odot hoiyé, student A abar zuab de hondilla, yes, we do. Yes, we do mane añárattún asé hoiyé de, añára gorí hoiyé de na, añárattún asé, tuáñttún ibá bade hono aró asé né hoiyé de, ói, añárattún asé hoiyé de. Student B abar hoó de, how much is it? Belau le hoó de, da belau le hoó de, ín hotiya, en odot hoiyé, student A zuab de, it is 400. Mane, illa no hoó de, tui gile añí tuáñre hoóri de, it is 400, endilla hoiyé, 400 tiya bo, endilla hoiyé. Mane, ibá uggúa zibá niki diya, ze hoó de diya. Mane, zendilla niki, le aze. Endilla hoó de, Bormar tiyar kate, ibáre hoó de diya. Yar fore hoó de, student B hoó de, two please, meherbani gorí añáre duwa, duwa do sai. Hoór ite hoó de, duwa de, ei ze duwa ki lodde, feeding lodde asé, duwa lodde. Student A hoó de, okay, that will be 800, please. Ei hísabe, iye, hotiya foribo, duwa lodde óite gele onottún 800 tiya foribo. O sorry, tuáñr duwa lodde óite gele ciya ciya amabo. Hoó de, 800 tiya óibo, hoó de, buijjó né? Student B hoó de, student B hoó de, here you are, here you are, ótiya tiya loiya, hoó de. E, pesa yoba, hoó de. Pesa yoba, eto ba, deká yoba la, hoó de, Borma Mokkarat óile. Ne? Here, You are, ótiya loi yián hoódde, buijjó né? Student e yó hoódde, thank you, cúkuriya. Ei hísabe ekkán duanor. Endilla, endilla gorí gorí de asé, onora dialogue, dialogue banai banai de asé, hotá ókkolore de asé, hoó, en hoódde no buzó. Acá gorí onora buzí táijjo buli ore. Toi class eddur rakír, añí onorare, onorattu bidai zor, sair class ore eddur mazé rakí, page number 16 or mazé rakí. Onorare abar request gorí dite gele abar video banaiyum, noitoba video uggwá dara bondo, añáttu ancto class or video táke, no class or añí uggwá aijjó video no banai, no class or video bana foribo, hétolla buli ore. Tuáñrar faidalla buli de asé, añí class un gorat accílam de. Class etukkun itminan sare sai diyan la buli beggúnore dilottún. Thank you so much for watching this class. I will come next time, same time, same place. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.